Bonjour les loulous, c'est encore la maîtresse. Eh bien écoutez, j'espère que tout va bien, que vous êtes toujours en forme et que vous profitez un petit peu du soleil. Alors aujourd'hui, je ne vais pas vous lire une histoire, je vais vous lire la nouvelle poésie qu'on va apprendre. C'est une poésie qui parle du printemps et elle s'appelle Petite fleur. Petite fleur. Bonjour, bonjour, petite fleur. À présent, n'aie plus peur du froid, de la neige et du gel, et rejoins les hirondelles. Elles volent en liberté, car le printemps est annoncé. Toute la nature est en émoi. Enfin, le beau temps est là. De légers parfums apparaissent, aussi doux qu'une caresse. Le ciel se teinte d'un bleu azur. L'air, tout à coup, nous semble pur. Bonjour, bonjour, petite fleur. Dévoile aujourd'hui tes belles couleurs. C'est le moment tant attendu, car le printemps est revenu. Karine Persille. Alors, dans cette poésie, on a peut-être un mot ou deux de vocabulaire un peu compliqué. Par exemple, le mot « émoi ». Alors, la nature est en émoi. Ça veut dire qu'elle est pleine d'émotions. Elle est toute contente parce qu'elle se réveille au printemps. Les fleurs poussent, les couleurs sortent. Tout le monde est content, la nature est contente. Et puis, on a aussi le bleu azur, le bleu du ciel azur. Azur, c'est un bleu très bleu, sans un nuage. Voilà, pour le reste, je pense qu'il n'y a pas de souci particulier pour le vocabulaire. Alors, on va faire comme en classe. Je vais vous l'apprendre. Donc, quand je mets ma main sur moi, c'est à moi. Et quand je montre ma main, vous répétez, comme on fait en classe. D'accord? Alors, aujourd'hui, on ne fait que la première strophe. Bonjour, bonjour, petite fleur. À présent, n'aie plus peur. Du froid, de la neige et du gel. À présent, n'aie plus peur du froid, de la neige et du gel. Et rejoins les hirondelles. Bonjour, bonjour, petite fleur. À présent, n'aie plus peur du froid, de la neige et du gel. Et rejoins les hirondelles. Elles volent en liberté. Car le printemps est annoncé. Elles volent en liberté, car le printemps est annoncé. Toute la nature est en émoi. Enfin, le beau temps est là. Toute la nature est en émoi. Enfin, le beau temps est là. Je vous relis la première strophe. Bonjour, bonjour, petite fleur. À présent, n'aie plus peur du froid, de la neige et du gel. Et rejoins les hirondelles. Elles volent en liberté car le printemps est annoncé. Toute la nature est en émoi. Enfin, le beau temps est là. Voilà, on continuera de l'apprendre un petit peu plus tard. Eh bien, écoutez, profitez encore donc de ce beau soleil. Et puis, je vous embrasse. Je pense bien à vous, à tous les copains. Et puis, on se dit à bientôt. Portez-vous bien. Au revoir les loulous.